Komið þið sæl og verið hjartanlega velkomin að skjánum. Það föstudagsþátturinn sem heilsar ykkur. Og við ætlum bara að vinda okkur beint að efninu og við ætlum að hefja leika á nýsköpun. Því nú á dögunum fékk veglegan styrk frá SSNE verkefni sem lítur að því að búa til viskí og gin í Hrísey. Og hingað til þess að segja okkur meira frá því komin Björn Grétar Baldursson. Vertu hjartanlega velkomin í þáttinn. Þakkar. Og til hamingju með þennan veglega styrk sem þið fenguð frá SSNE. Bara fyrir það fyrsta, hvernig fæddist þessi hugmynd að búa til viskí og gin í Hrísey? Þetta er hugmynd sem ég er búinn að vera með í maganum í smá tíma. Ég hef oft grínast við félaga, þú veist, gerum viskí, af hverju gerum við okkur ekki okkar eigið, staðar sem þurfa alltaf að kaupa þetta. Já. Síðan gerist þetta þegar í raun og veru ég er að koma í annað skipti út í Hrísey, bara á ævinni. Þá fer ég með strákinn minn út í Hrísey og við erum eitthvað að labba og skoða, fallið bær, yndislegt að koma. Og þá frétti ég að því að Hrísey er í raun og með sína eigin vatnslind, bæði heitt og kalt, og þeir eru með rafmagn úr landi sem gefur ákveðin stöðuleika. Og þá hugsa ég, vá, Hrísey er bara eiginlega fullkomið, getur varla að henta betur en að vera með svoleiðis framleiðslu. Já, og þú náttúrulega búin að vera að pæla mikið, veit ég, í viskí gegnum árin, þannig að þið eru greinilega verið hugleikið lengi. Já. Og hvað er það við viskíið sem að heillar svona mikið? Það er náttúrulega bara að þú veist, þetta er eins og ávegi raun og veru hvað sem er. Viskí er ekki bara viskí, þetta er svo rosalega fjölbreytt flóra. Þú ert með, til dæmis bara í Skotlandi, ertu með bara mörg svæði og hvert svæði hefur sitt einkenni og þú getur fundið það í sopanum og það er það sem gerir þetta svo gaman. Þetta er orðið svo félagslegt. Við hittumst vinirnir og við fáum okkur sopa og við ræðum viskíð og þetta verður svona félagsleg stund og þetta er svo gaman akkurat það, greina, þú veist, hvaða tunna var notið, hvernig korn var notað, bragðið sem þú finnur. Og bragðið er ekki endan alltaf einhvað sem í raun og veru á að vera eitthvað svona make a sense, heldur þetta er oft bara eins og ég man þegar ég smakkaði viskí í fyrsta skipti og ég hugsaði, þetta bragðast eins og hrossahnakkur og blautur hundur. En samt var það gott. Já, einmitt. Þannig það er vísindi á bakvið og gaman að pæla í samsetningunni og Já. Og líka í raun og veru sko síðan skiptir máli landsvæði. Hreinlega það að eitt eimingarhús getur búið til sama spíra sett í alveg eins tunnur. Ein er geymd við sjó og ein er geymd upp í fjalli og þær verða bara allt öðruvísi. Já, gjörólíkar eftir aðstæðunum. Já. Og það er það sem ég held að Hrísey mun hafa svo skemmtilega upp að bjóða að það er svo mikið við sjó sem mun bjóða í raun og veru pínu þessum sjáarseltunni inn í þá vökvan og gefur þetta svolítið þá einkennisbragð. Já, og það er náttúrulega frægt frá Skotlandi og eyjaviskíð, þannig að Hríseyjarviskíð mun þá kannski sverja sig svolítið í ætt við allavega svona ímyndarlega séð. Já, sérstaklega vegna þess að eins og ég segi, eins og þú segir, að þessi eyjaviskí í Skotlandi, þau eru þekkt, þau eru fræg innan viskí menningunnar. Þannig að geta síðan stimpla sig inn ekki bara sem eyjaviskí heldur nyrsta eyjaviskí í heimi. Það er mjög skemmtilegt. Já, það er ótvíræð sérstæða fólkin í því. Jú. Og þið ætla að hafa ginið fær að fljóta með, það er ekki bara viskíð. Já, hreinlega er það hugsað út af ginið fljótari framleiðslu. Já. Við erum fljótari að koma því í gegn og getum komið í fyrra markaðinn. En það er líka það að Hrísey er með gríðarlega mikla þekkingu og vinnu í hvönn. Já. Þeir eru þegar með vinnslu þar úti, þar sem er verið að vinna hvönn og þurrka það og gera alls kyns úr því. Og það er ákveðið tækifæri þá í því að prófa að reyna að búa til bara hvannargin. Hvannargin, já. Síðan eru þau náttúrulega með allan annan gróður og það er líka skemmtilegt að reyna að prófa það kannski með kerfil, njóla jafnvel, við vitum ekki, það er bara leikúkur. Já, það er bara að gera tilraunir og koma staði hvað virkar. Já. En það náttúrulega er það ekki rétt hjá mér að það er oft sko yfir 10 allavega krydd og jurtategundir í hverju og einu gini. Jú, í raun og veru og síðan er það ekkit einu reglan er að það þurfi að vera einibær. Já. Og síðan hvað þú gerir eftir það er eiginlega bara undir þér komið. Þú
getur sett í raun og veru næstu hvað sem er. Í gamla daga var notuð terpentína en ég efast að það virki vel í dag. Nei, ég veist að það svona allavega heilbrigðiseftirlitið er ekkert sérstaklega hrifið af því. Nei. Þannig að það er bara, og Ísland hefur líka bara fullt að bjóða upp og bara villtar jurtir, svo sem blóðberg og krækiberjalyng sem hægt er að sitja þarna út í. Já, og geti gefið svona ekta íslenskt bragð af gininu. Já. Einmitt, og hvenær er fyrirhugað, þetta er náttúrulega bara ennþá á hugmyndastigi, en hvenær er fyrirhugað að hleypa þessu úr vör? Það er rosalega erfitt að segja. Ég misti út úr mér í viðtali að ég vonaðist eftir fyrsta sopa eftir 23 ár en síðan áttaði ég mig á því að það geti hafi verið ákveðið bjartsýniskast í mér en þetta tekur tíma, þetta er mikil vinna og við þá sem ég hef rætt við að þeir vilja frekar taktu í rólega. Vertu rólegri með þetta og gerði þetta vel. Já. Þannig að, en ég vona samt að ef ég þori að segja innan við 5 ár, það er að reyna að sé allan einhver tímarammi. Og þú sagði mér hérna fyrir viðtalið mitt að það tekur 3 ár, er það ekki bara að búa til viskí sem má kallast viskí? Já, samkvæmt í raun og veru þessum þetta er staðað í hérna Skotlandi og þar er þetta reynda 3 ár og 1 dagur. Nú já, það munar náttúrulega öllu þennan eina. Og þá til þess að geta stimplað þetta sem viskí og við fylgjum í raun og veru því og þannig að þetta er þessi 3 ár til þess að fá að kalla þetta viskí. Þannig að ég held að 5 ára planið sé alveg raunsætt með það í huga og þetta náttúrulega ginið getur verið komið á markað á undan. Vonandi töluvert fyrr. Já. Þannig að það er bara mjög bjart framöndan. Þannig að næst er bara að fara að skoða, eru við komið með húsnæði og svona í Hrísey eða? Nei, við erum með, það er verið að horfa á nokkur svæði. Það er ekkert skrifað í stein ennþá. Það eru svona ýmsir staðir sem heilla. Það er náttúrulega staðurinn þar sem frystihúsið brann. Það er náttúrulega niður við Höfn og ég veit ekki ennþá hvort að sú lóð sé í raun og veru í boði. Nei, þá bara eftir að skýrast. En hérna ég er með góða manneskju þarna úti í Hrísey, hún er Guðrún Þorbjarnardóttir og hún hérna er svona mín tengiliður úti í Hrísey og þegar líður á verkefnið þá mun hún koma alltaf meira og meira inn. Já, stígin í þetta kraft. Frábært. Þetta er afskaplega spennandi verkefni og ég vissum að það sitja margir heim í stofu sem að hlakka til að bragða bæði gin og viskí úr Hrísey. Það vona ég. Bara þakka þér kærlega fyrir að koma í þáttinn og segja okkur frá þessu, Björn, og gangi ykkur vel með þetta. Takk kærlega. Föstudagsþátturinn heldur áfram eftir smá stund. Eftir auglýsingahlé þá ætlum við að fræðast hinn óformlega þjóðhátíðardag okkar Íslendinga, bolludaginn sem er á mánudaginn og við ætlum að bregða okkur í sykurverk og fá svona lúxusbollur, ekki missa því.